Iran haktor ni President Ebrahim Raisi bini helicopter crash ong ye thoimo mani khupor phai ye tong ou. Khe boro wo bo Israel ni yakphar rao de tong, bo Iran ni President tini thoi thing yo bini helicopter crash ong thing yo, bodei khe tini anta solai tongmo ni khupor rao pho no tini phai ye tong ou. Khe abo suh suh thaoh ya bo Israel bai Hamas ni bsing yo ron onglai thing yo tini Gaza Strip wo Israel rao ni brouh no tini songnai de, are khe bo bono tini international administration ni yakpha wo de tini yaphaih ye ri nai, bodei khe Israel ni tuiphang rao ni bsing yo pho no tini phehlai grumpai ye tongmo mani khupor rao phai ye tong ou. Tini ni bo video bo khupor rao no chung sisa khnalai na, nrao joto no bo video pai ri nai mani bo panda wo ma kha bo. Joto khupor nai tongnai rao no phai kaham, aini mmung khe Joel, nrao nai tongmo khe Bru TV YouTube channel. Tini ni bo video chung khupor kta thai thai ni khnalai na, nrao joto no video pai ri nai mani bo panda wo ma kha bo. Khe tini ni bo video chung khupor kta ma le bo Iran haktor ni ching yo ni khupor sei. Iran haktor ni President Ebrahim Raisi bini helicopter crash ong ye bung thoimo mani khupor phai ye tong ou. Boro khe miya, bo kaukti sal Sunday, 19 May 2024, bo no bo Iran haktor ni President Ebrahim Raisi ni helicopter tini crash ong ye thanngmo bodei khupor phai ye tong ou miya ni jora wo khe. Khe abo dei khe tini bo Iran haktor ni President Ebrahim Raisi ni helicopter crash ong ye thanngmo khupor tini saihpaimo ni yakgu wo khe, bo no tini rtuhkhruh mani bo panda wo gbangma haktor rao tini nangkhruh ha, abo ni bsing yo Russia haktor pho no keha, tini Russia haktor ni rescue team hing di, Russia haktor ni helicopter rao hing di, bo Iran haktor wo hoih ha, Iran haktor ni President bo Ebrahim Raisi no tini rtuhkhruh mani bo panda wo Iran bai Russia ni bsing kthalaimo boro wo tini srai srai khe nuh ou. Khe bodei khe ong ye tongmo ni bsing wo, tini tangkra sal Monday, tini ni phuaing yo khe Iran ni official rao tini srai khe sakhlai ye khnari ha. Iran ni President Ebrahim Raisi akhe tre tre bo helicopter tini ka ye tongnai keha pho no drao si ya, bodei khe tini khupor phai ye tong ou. Khe bo ni deing yo tini Iran haktor ni President Ebrahim Raisi bung thoimo mani khupor bodei khe tini phai ye thanng ha. Khe boro wo Iran haktor ni President chouh thaoh ya, boro wo Iran haktor ni Foreign Minister pho no tini tong sing mi. Khe Iran haktor ni Foreign Minister bai Iran haktor ni bo President hing di tini boro helicopter crash ong ye no thoi ha, miya kaukti sal wo tini crash ongmo. Khe boro wo helicopter thaitham kamo se. Helicopter thaitham kamo se, buktui helicopter boro wo, bo Iran haktor ni President bai Iran haktor ni Foreign Minister bai hing di brao tini kamo ma, abo helicopter se crash ong ou, te keni le crash ong ya. Khe bodei khe bo Iran haktor ni President Ebrahim Raisi thoimo ma, bo Iran haktor ni President Ebrahim Raisi brao kamo ma helicopter no brekhe tini crash ongphi, bodei khe tini gbangma brouh rao tini doubt bai ye tong ou. Boro wo tini bari khe siari pho no simi abo zaga wo. Khe abo dei khe bo Iran haktor ni eastern part bai khe boro wo Azerbaijan bai tini ha ari khlaimo. Aboro wo nching yo ni tini bo Iran haktor ni President Ebrahim Raisi bung pherao ye tong sei. Azerbaijan ni President bai Iran haktor ni President pal khe aro wo keha dam no brao inaugurate khe mi. Khe abo inaugurate khe pai ye tini pherao ye tongmo ni jora wo se. Bodei khe bo Iran haktor ni President, bo Ebrahim Raisi ni helicopter crash ong ye Iran haktor ni President bai tini Foreign Minister bai khe tini thoimo mani khupor phai ye tong ou. Khe bo no tui ye gbangma brouh rao bodei khe tini anta sola pai pho no tong ou. Taoh bo Iran haktor ni bo President Ebrahim Raisi thoimo ma ba bo Israel haktor ni tini intelligence agency Mossad rao bai khe tini mthoi ni rai yagphi de ong no bodei khe tini anta sola pai ye tong ou. Boro wo bo Iran haktor bai bo Israel haktor ni bsing yo tini kthalai ya ongmo phehlaimo ma rao le chung joto no tini si ye tong ou. Khe bodei khe tini ong ye tongmo ni bsing wo, boro wo jang bo Israel bai Hamas ni bsing yo ron onglai thing yo boro wo jang Iran haktor rao tini Israel haktor ni saka wo gbangma tini rocket rao gbangma tini missile rao kauhoihmo ni khupor rao pho no chung khnapaimo khe bo souh thaoh ya. Boro wo brekhe ye bo Ebrahim Raisi bung kamo bo ang khe le tini kraiphi, abo dei khe tini anta sola pai tong ou. Khe abo ni baoh panda wo bo Israel rao ni yak de tong no, bo Iran haktor ni President Ebrahim Raisi tini bini helicopter crash ong thing yo, bodei khe tini anta sola ye tong ou. Boro wo tini nai ye nai khe Iran haktor ni tini palao ye tongmo blung brouh bthu rao sroh se boro wo Gaza wo tongnai Hamas blung brouh bthu rao hing di, akhe boro wo Lebanon wo tongnai Hezbollah rao hing di, akhe boro wo bo Houthi rebel rao hing di. Bo joto no se Iran haktor tini palao ye tongmo blung brouh bthu rao se, boro se taoh wo tini Israel no tini kthum ye kaubrum ye tong ou, Israel bai tini ron khe tong ou. Khe abo ni baoh panda wo Israel bai tini bo Iran ni bsing yo kthalai yagmo ma pho no tini srai srai khe nuh yag ou, bodei khe ong ye tongmo ni bsing wo, bodei khe tini khupor phai ye tong ou. Khe tini bodei khe khupor phai ye tongmo ni bsing yo boro wo, bo Israel rao le tini tma saphi ye tong. Bo Iran ni tini keha bro wo butcher hing ye brao khe tini hing ou, bro wo tini kasai hingmo ma. Khe abo keha bung taoh wo bo bini helicopter crash ongmo bung tini drao nai ya bodei khe tini brao tini article post khemo ni khupor rao pho no tini phai ye tong ou. Khe bodei khe se tini khupor le phai ye tong ou. Bo Iran haktor ni President Ebrahim Raisi bung tini bo helicopter crash ong khe no tini thoi ha. Akhe taoh wo bo Israel bai Hamas ni bsing yo tini ron onglaimo. Bo ron onglaimo, bo wo 227 days ka ye tong ha, arphuh no tini bo ron thaohlai ya ong ye tong ou. Khe bo ron no tma onglai phi tong khe, taoh wo bodei khe tini khupor phai ye tong ou, Israel haktor ni tini bro wo leaders rao ni bsing yo pho se tini phehlai pai ye tong mi bodei khupor phai ye tong ou. Bro war cabinet hing ye tini keha bro wo committee dei khamo tong ou. Bo taoh wo bo Israel bai Hamas ni bsing yo ron onglaimo no tui ye tini nai ya man baoh panda wo. Boro wo tini tong ou, boro wo bo Israel haktor ni taoh wo ni tini opposition party ni leader ong ye tongnai Benny Gantz bung pho no tini tong ou, akhe boro wo Israel haktor ni Prime Minister brao pho no tong ou, khe bodei khe ong ye tongmo ni bsing wo boro wo tini brao ni choungmungma rao tini phehlaimo ma ni khupor rao pho no phai ye tong ou. Taoh bo Israel bai Hamas ni bsing yo ron onglai thing yo gbangma Israel ni brouh rao boro no mthaoh sti are hing ye tini sapai ye tong ou. Boro no tini mthaoh sti are ya khe chini brouh je kthang tongmo ma abo pho no tini pherao ye mai si yang nai, brao no pho no tini mthoi pai ye hoih nai. Israel bai bo Hamas ni bsing yo ron onglaimo boro wo tini je maha tini boro wo peace deal ong ya hing khe bodei khe Israel ni brouh rao tini sapai ye tong ou. Boro Hamas ni brouh bthu rao mthoi pai ye khui nai, je Israel ni brouh rao tini taoh wo jora wo kthang rom ye tongmo rao no. Ada le thoi ye stha ha boro wo khrouh kholpheh chi thaoh ya le thoi ha bodei khe se tini boro wo Israel ni jomroi bthu rao tini sa ye tong ou. Arphuh no tre je kthang tongma brao no pho no tini pherao ye se last na bo Hamas bai tini hamlai ye se keha deal khe ye se bodei khe gbangma Israel ni brouh rao taoh wo tini protest khe pai ye tong ou, brao ni government no bodei khe tini kabau ye tong ou. Khe abo dei khe ong ye tongmo ni bsing wo boro wo Israel ni bo opposition party ba opposition leader bo Benny Gantz bung khe tini tma saphi ye tong. Taoh bo Israel bai Hamas ni bsing yo ron onglaipaimo ni yakgu wo tini bo Gaza Strip bo taoh Israel rao je tini brao tini ha sih lamo no hingmai ha boro wo Israel rao ni control wo tongmo ma. Abo rao no tini international administration ni under wo tuibi ma khe keha deal khe nai nang ha are hing ye tini bung sakhlai ye khnari ye tong ou. Akhe boro wo buskang 8 June ni bsing yo bo no tui ye je mungha tini decision lai ya hing khe bo war cabinet ni bung resign ri nai are hing ye tini sa ye tong ha. Akhe boro wo bodei khe ong ye tongmo ni bsing wo gbangma Israel ni brouh rao khe bo ron no tini je khe pho no mthaoh sti Hamas brouh bthu rao bai tini ke je mungha boro wo peace deal khe se mthaoh sti are hing saphi ye tong ou. Khe aboro wo tre keha tongphi ou boro Israel ni right wing rao, brao khe je khe pho no taoh bo Israel rao tini brao ni control wo tuimo Gaza Strip bsing yo brao ni jomroi bthu rao hah ye brao ni control wo khe tuimo aboro wo Israel ni brouh ni nouh tang ye aro wo tini Israel ni brouh rao no se aro wo tini songpai ye hoih naima abo no tini naiphi ye tong ou. Khe bodei khe se Israel rao ni leader tini tuiphang rao ni bsing yo pho no tini juda juda onglai tong ou. Jang kha khe bu tini saphi ye tong ou opposition party ni leader bo Benny Gantz bung khe bu boro wo international administration no se tini brao ni yakpha se yaphai ri nai bo Gaza Strip no are hing ye. Khe jang tre baha, jang tre kha ha Israel ni right wing rao brao khe bu saphi ye tong ou boro wo international administration ni yakpha no tini yaphai ri ya mani boro wo Israel rao no se tini song ye, Israel rao ni no se tini nouh tang ye aro Israel rao no se tini song nai nang ou are hing tini sa ye tong ou bo Gaza Strip bo. Khe abo ni kchar wo Israel ni government taoh wo tini kchama jao klái ye tong ou. Khe bodei khe se tini khupor phai ye tong ou. Abo ni bsing wo boro wo Israel ni brouh rao khe bu bo ron no tini mthaoh sti jesa khe pho no je tini brouh rao mai tinama abo rao no se tini kthang kthang khe pherao ye tuibi mai man baoh panda wo are ya khe Hamas brouh bthu rao bai tini mthoipai ye khui nai bodei khe tini saphi ye tong ou. Khe bodei khe se taoh wo bo 227 days ma nching yo ni bo Israel bai Hamas ni bsing yo ron onglaimo nching ni khupor ta rao le phai ye tong ou. Miya kaukti sal Sunday boro pho no boro wo 27 bo Gaza Strip bo Palestinian rao thoimo ma ni khupor phai ye tong ou, Israel ni jomroi bthu rao bai khe tini air strike khemo ni baoh panda wo bodei khe se taoh wo ni jora le khupor phai ye tong ou. Khe tini ni bo video bo khupor steh ha tui ye nrao joto bai tini salaimo ktalaimo boro wo nrao mchisouh yagmo ma rao tong khe tola wo comment section wo comment khe nrao sungmai ou, ang abo ni reply ri nai. Akhe taoh wo ni jora bo video no like ri ya khong khe bo keha like ri di, tola wo je maha comment khe di, nrao ni keha comment, nrao ni keha like rao nuh khe sang pho no tre bodei khe hama no ni khupor rao no tini nrao bai salaima khnalaimo pho khabahcha ou. Akhe tini ni bo video last no malai phi na tre keha video wo tre khupor ta rao chung khnalai phi na.